Dipula pen manjadak ita beta aron repen kang pu pathak nilitum news 24 karbiang long perang ki adim long an humridam. Bangsu ku humridam adim laki keke beta ahempu promote sing alang lihin pensi kladak alam longpot. Lapende alang alo rona vipusi nilitum news 24 karbiang long adim long an ka humridam hot birta than nang bacini dun. Aron repen ita beta kang pu keke beta ahempu promote sing aronalo vipin pen koi lakewan kacong hu kuson sikewan longma lakema hume me alam manja long krehni ita beta do bangsa long aronalo kecok cedo lasong mong pen keke beta ilong lo lasok keke beta ahempu amen lake promote sing pusi cini dun alang ni penanganan ningkan dulu bangsa sai kedeng tang te kopio posi kuson si government pet thangnat alo bepin pen bangsa sai ke klem long lo kuson si bangsa sai kedeng long lo pipot lo ketek kira tuming samdun ri promote sing ke beta hempu phan ketek kire tum instai haijima news desk report News 24 Karbiang Long